kuwe. Amen. Ayona nto ndiyibonayo nendiyivayo apha egazini lam nangona ndizawufante kodwa ndithi wena usebukumkanini undikhumbule. Ngazi. Man, uDavide unyana kaJese ukophathwa kakubi nguSawule. Ewe baba. Kodwa apha kuphathweni kakhe kakubi kwanyanzeleka uba kwindlu kaSawule makuvele uJonathana emane embunguzelela emphephisa kwizamatha zikaSawule. Hey, bawo. Yiloo nto athi uDavide akuma esihlalweni sobukhosi wakhumbula kwindlu kaSawule wathi bengasekho noyedwana umntu ndimenzela inceba ngenxa kaJonathana. Nkosi yam. Yo! Amen. Kodwa kayifika kwindlu kaSawule kodwa hayi ezantsi alotibhale lapho unyana kaJonathana Mofuboshethi. ndimthanda nomzalwane mfoka nkohla kayisiza ephakanyisiwe ngoba imilenze isasebenzi uthi nja efana nam uzayithini. Ayifanele. Amen. Hlale etafuleni nokumkani. Kanti amazulu wona Hayi Bishop. agqibile. Uyaphi baba? Kanti izulu lona limbona njengomntu ofana uba azohlala esihlalweni sobukhosi. Nkosi yam. Ungazibekela phantsi. Ungaziva amagqityiwe ngawe. Kanti izulu likujongile. Ungazivama zonke izinto zikude kuwe kanti izulu liyalungisa. Kanti izulu lona Liyalungile. lambase kuwe. Wenzani ngoba? Yenza mama. Yenza. Yenza. Ewe ndo yenza mama. Yenza mama. Yenza mama. Yenza. Uyazi mntakaNcambaka into yabanga ndithande eli lizwi ndithanda laa ndawo ithi usundikhumbula ngoku uDavide ukhumbula imisebenzi emihle ebeyenzelwa nguJonathana bekuthi xa kuhlola intlangano umane kusithiwa zirhawule ngapha nangapha ukuze xa igqitha uDavide nimqhagamsele nodonga aqhethe uJonathana aye kuDavide athi uzungaphumi ngale ndlela ngoba utata nabaphathi bakhe banquma ukubulala. Kodwa namhlanje uDavide ukhumbula imisebenzi kaJonathana benzeleko kokuba akahambe impendulo ayenza kunyana engasekho uJonathana wafayo kodwa wahamba wayolungisa uDavide elungisa kuMefiboshethe indoda eselodibhare apha elodibhare ithethwa njengedolophana ehluphekileyo. Amen. Nkosi yam. Wakhumbula uDavide okokuba ndancedakala uthi xa ifika uMefiboshethe eqonda okokubana noko leni ndawo ayindifanelanga njengenja efana nam kodwa wathi uDavide wena uzibona uyinja kodwa amazulu akubona ulungile. Kulungile sihlobo sam ngoku sizawubhala Nkosi yam. bathethe bemane besithi unkohla unje izulu alikho. Lona izulu aliyithethe ngoba ithethe Ujongile izulu lona kulena nkokheli yam. Nkosi baba. Honalo. uzondikhumbule kulungele ukwakhumbula ngenye imini wakhumbula uDavide Nkosi yam. wathi ehamba sezintlungu noko sesimgqikivile ngaphakathi nentetha zabantu
sesibonakalisile kodwa wakhumbula ilizwi elake lathethwa ezindlebeni zakhe ngenye imini kodwa Davide hamba ngoba indlela oyihambayo isemehlweni kaThixo. UThixo efulathela uDavide eqonda okokubana ezi ntlungu asifanelanga okokuba ndibe phakathi kwabantu. Xa ikwesa ebheka esihlathini yangakukho ingoma ethi njengebhadi libhadula ukufuna umthombo eyam intliziyo una wena. Hey! Hey! Le ndothi xa ingena wangapha uvintolo ehlathini ithi lokubizwa nasinzulu endangasi kodwa wena Beka ithemba lakho kuye. Yeah! Eba. Amen. Hallelujah, Baba. Oh, lo Baba. Baba. Amen. Ele mama. Yo. Ngifuna uthi kuwe namhlanje ungazinani. Yo. Ngoba hey, mhlawumbe kuphelile ngawe. Kodwa lona izilo lithi akapheli. Ngoba ubuqonda okokuba ndifane ndibe khona kodwa ndiyayazi uba ndiyinto engento phaa kodwa izilo lithi uyinto kuyo. Ngoba usixelela uba mhlawumbe mna andinanto kodwa emazulwini unento. Ndifuna uthi namhlanje bangathetha bethetha ngawe bekuqwaqwa bethetha izinto ezimbi. Yilaa nto athi umbhali banoyolo abo athi bethetha izinto ezikhohlakeleyo bexoka. Athi ke ngokuyesu nina thini vuyani nigcobe kunene. Ndiyamthanda xa athi vuyani. Vuyani nigcobe kunene. Kuba nina ninomvuzo emazulwini. Noma ungacimba fama awuhoyekanga. Ngumane usithi ndiyaya nje kodwa andihoye kulaa pasika uba ngathi andikho izulu likuhoyile. Yile nto athi vuyani. Amen. Sawunika uba Bishop Nambacha uyaza sibalela komisa wena kukhaya. Hallelujah. You. Ay dadam. Quase Bishop. Pulela dadam. Hey! Amelite! Ay ba manjan! Ay ba!
Angama la maqhaqhazana.